Le nihin hi September ninga kanmah US lei cun September ninga zan suimilam pakua le a cheu a si i Kawlram lei in September niruk zinglei a si lai cu tutan uh, tutiang i thawngpang kan theih kan hngalhmi kan relmi chung khan uh, pahnih thum te van i hrawmhnak kan van ngei uh, hna lai i Pakhatnak ahcun Kawlram lei thawng kha van kal ta usih law hika hmanthlak ka van cuantermi hi cu zoh dawhnak cu ka van cuantermi si lo mu. Kawlram thawng kha pakhat hnih te ka van kal ta lai i cu chungah cun DVB nih a van ṭialmi te kha hika van zoh ta usih law Palawa Chauhdaw Landun Luyep hmuhmi ala te phin te ta khan mya suing ti kha a si i Paletwa le Chin ramkulh Paletwa le Mayakhan ramkulh Cohdaw lam lam i ummi pawl kha mu lam ah ummi hi lam cungah khan mifir miṭhalo an tam i khata khan hramhram in thil i chuhnak le tangka te hna i chuhnak ti bantuk kha a tam caah khan khika hrawng ummi khuami hna an lungre a thei ngaingai ti kha a si. I Cohdaw le Paletwa hi meng 40 hrawng ai hlat i mah hlan ah khan cun ram a ṭhat lio ahcun motorcycle a tlungkal kha an um peng milut chuak kha mi tlungkal kha an um peng tikah mifir miṭhalo zong kha an cawlcang ngam lem lo ti si. Nain atu cu khate ram buai lio a si tikah khan inn karlak ah hin mi choklet kha an tlawm, a tlungkal an tlawm tikah hmai i hup in minung pali panga i bawm in khati i mah lawng maw minung pakhat pahnih lawng maw a tlungkal an hmuhmi hna kha tlaih in dirter in tangka chuh, phone chuh hei ti bantuk, thilri ngeihmi dangdang chuh hei ti bantuk kha atu hi voi tam ngai te a cang cang tikah khan khika hrawng ah ummi mipi hna cu an lungre thei ngaingai ti kha DVB News nih a van ṭial ning ah khan theih khawh a si. Setu bantuk he min meh se Kawl holh nih min meh se uktu ngei lomi uktu ngei lomi ram dirhmun bantuk ah kan phan i a ruang cu ralhrang zong nih ṭha tein an kan uk lo. Mipi ralkap zong nih ram a ṭhat lio bantukin uknak tlamtling tein kalpi khawh rih lo dirmi dirhmun kan si tikah hin a laklawh lio te ah a laklawhmi dirhmun ah kan um cuahmah lio a si. Hi bantuk ah hin khualtlawng lamlit hei ti bantuk mah lawng umkal hei ti bantuk hi i ralrin ngaingai a hau i ram a buai tikah mi tampi khuasak tuntuknak ding caah harsami zong um. Chungkhar harsat tuk cang ahcun tuah awk theih lo ah mi thil va fir te hna, mi va hrocer in an ngeihmi thilri va chuh te hna, thihnak chak cun ti ai thim deuhmi zong kha tampi an um. Cun miti ram buai i caan ṭha ah la in misual hrihrim, mi ṭhalo hrihrim, mifir hrihrim zong cu tampi an rak um ve i kan ram boruak a laklawh saling te si lio ah hin tu bantukin harnak kahdohnak ruang le ralhrang nih bom thlak ruangah ngaihchiatnak harnak kan ton cuahmah lio i mipi pakhat le pakhat zong i zum ti lo i bochan ngam ti lo mi dirhmun hmai i huh riangmang i lampi a tonmi paoh tlaih tangka chuah i ti bantuk dirhmun te hna hi kan ton cuahmah mi si. Kan ram dirhmun cu ngaihchia ngai si ko timi te kha hika zawn ah hin DVB nih a van ṭialmi ah khan pakhatnak van hrawmh ka duhmi hna si. Pahnihnak ah cun Chin World nih a van ṭialmi kha kan van zoh ta lai i a tawinak tein ka van chim lai i Chin World nih a van ṭialmi kha cu a hmanthlak kha ka van la lem ti lo i mah cucu Tonzang peng ah mipi ralkap hna nih thing ti thing tiangin ti thing tiang khan a khun mu ti thing tiang khan ngunkhuai an kan lak caah khan harsatnak kan tong tiah mipi au aw mipi nih an van chimmi kha Chin World nih a van ṭialmi kha a si i Tonzang peng cu kan theih bantukin CC nih an lakmi le an control mi hmunhma a si tam deuh cu mu mah dirhmun cu a si i Mah hika Chin nih a van ṭial ning si ahcun an van ṭial ning tein mipi nih an chim ning a van ṭialmi te kha ka van rel ta lai i Yi khun su in a ying ka mi ta ta tha bi ku lung ku tung talo pe khe ya ra. E. Ti ngunkhuai timi kha cu timen timi kha cu meter kha ma hlan ah khan cun meter kha kan chia i mah meter ah khan kan hman zat te kha a tlawm a tam te kha kan rak pek te. Cun atu cu a khuh meter su ṭakhuh ka ṭala aku ṭatawng khuai pe ya de. Atu cu chungkhar pakhat nih thlakhat ah khan thong 15 kan pek. Tiah Rangoon te hna Mandalay te hna dirhmun ahcun tampi ai dang ruang cu Mandalay te hna Rangoon te hna ummi pawl khi thlakhat ah a tam deuh hmang cu ting hnih ting thum dengmang te hna an pek lo mu. I tampi a van i dang ko. Asinain khi ka le an dirhmun ahcun i thlakhat ah thong kua thong hra vun pek zong ka harmi zong kha an tampi kho men. E din hi din hi din khu ka ro pung hman ba a khu ro thin rui pa kau la re. Atu cu thing zong kha an kan lak cang. Thing zong khan kan lak cang te. Ṭing ku ṭhing a chong le se ṭacing a chong he se ṭacing la ko bi. I inn khat ah khan thingtan voikhat kha 40 voikhat kha 20 tiin voi hnih an rak kan lak an rak kan hal cang te. Ṭat a piang le lo ṭan sain ke kiri a cu a pu a hleh cia lo pe ya re. I ralkap thlen nawnnak an tuah tikah khan cycle kiri kha mu cycle khan phorhthiarnak kha maka kha a changchang in kan tuahpiak hna. Saingke mong le lure a ṭuat ing ku cet hnatawng khuai pe ah re kha i ralkap thlan tik i umkalnak phorhthiarnak an hmanmi cycle a mawng mi pawl kha mah hna caah khan tiin inn khat ah thong 20 le thong nga kan liam e an kan hal te. Kin sakhan sauhphuh su bichet nga tawng ṭakha la kauh tawre. Mu kin sakhan umnak buk saknak ding caah khan voikhat inn khat ah thong 50 tiin voikhat an kan hal cang ti cun sitta ruiwei hingwei phuh su bi cet tatawng khuai kauh da kauh khe ra miu le si de lo Tonzang myone pitu tu ka pio bare ti si. Ralkap hna caah meh cawknak tiin inn khat ah thong 15 an kan hal voi khat an kan hal zong um kha a um tiah an van ti i mah hi zawn hi mipi a phui a fawinak cun Chin nih a van ṭial ning ah khan mipi khi phunzai deuhnak phun khan a van ṭialmi a si i mipi nih cun hi tiang hi cu an tuah khawh ding ah ka zumh ngai. Khoika va si hmanh ah mu khoika va si hmanh ah khatiang kha cu mipi nih an tuah khawhmi dirhmun a si ko tiah ka ruah. Ramleng lei nih hin a si khawh chungin tangka kan ngeih tawk te kan thawh hna i tlawm a thawhmi tam a thawhmi kan um i ramchung lei nih kan an ngeihmi tisik an hnah thing hei ti bantuk cun a caancaan ah tangka zong in 40 50 thong hra thong 20 hei ti bantuk an kholh caan hna zong cu um ve lai nain ramleng lei in pehtlai tein thawh kha a si lem la lo tiah ka ruah. Le hi zawn ah hin ṭuanvo ngeitu hna zong kha ka hei hal lem hna lo i Chin World nih a van ṭialmi kha mipi au mipi aw an te kha mate hin kan van thlop mi hna si. Ka hei chim duhmi cu kha tiang atu Chin World a van ṭial ning tiang a si ah khan cun kha tiang tal kha cu ramchung ummi mipi zong nih hin an tuah ve hau ko ti khi keimah ka hmuh ning si. A ruang cu ramchung ramleng kha kan ṭan rual a hau. Ramleng lei nih a ramleng lei lo tang kan thawh ko ci ti lawng kha ramleng lei kan thawhmi hi a tam maw ci a tam ko sinain ralkap caah khan mu an zei hmun kip a ummi ralkap hna ca an zei paoh daih ding in ramleng hin kan thawh kho ve cawk lo. A ruang cu mipi kan ralkap an tam minung pali panga te cawm hmanh thil fawi a si lo. Kha tikah khan ramchung lei nih hin mah le ti khawh tawk cio in rak ṭan ve rak thawh ve hi cu an rian a si ko lo maw ti kha keimah nih cun ka ruah. Ramleng lei zong ah a ngei deuhmi an um, a ngei lomi an um. Kan thawh khawh zat zong ai dang cio. Cu bantuk ramchung lei zong ah khan kha Chinul na van ṭialmi tiang hmanh ah khan ai herhmi zong cu an um kho ve. Chungkhar harsa deuh, tangka laknak nei bak lomi ramleng kuatu nei bak lomi an um kho ve. Asinain a tlangpin tuak si ahcun zapi zaran nih an tuah khawh lomi thilrit cu a si lem lo tiah khan ka ruah i e cucaah cun kanmah le tuah kho tawk cio te khin kan rak ṭan cio kan rak ṭan cio hau. Kha chungah a thawh kho lomi zong um lai. A thawh khawh lomi kha zei ruang thlan a thawh lo hrim ti khan hramhram in van hnek awk le va chuh awk kha cu thil ṭha a si lem lo. Kha tiang kha cu kan ralkap hna zong nih khan an tuah ding ah khan ka zum lem lo. E mah te kha pahnihnak ah khan van in hrawmh hna ka duhmi si. Sema kha kha siseh law Kawlram lei kongkau he pehtlai cun cun The Kachin Sub-State Media nih a van ṭial ning ah khan atu i MNDAA hruaitu pawl, cun TNLA hruaitu pawl, cun Wah U, UWSA hruaitu pawl atu tiang he China nih a tlaih i a hren rihmi hna an um ti si. Tahchunhnak ah kan hnulei ah MNDAA hruaitu a rak tlaih i a van thlah ṭhan. A van thlah ṭhan na tlawmpal ah zeidah a si ti si ahcun MNDAA nih khan Lasu kha ralhrang sin ah khan an pek ṭhan ti. Hi chim duhmi cu MNDAA hruaitu pa le Lasu kha an thleng kan ti le cu. Atu bantukin TNL hruaitu pawl zong khi China nih khan a tlaih rihmi hna, a thlah rih lomi hna atu tiang an um. Cu bantukin MNDA hruaitu a tlaih rih, a thlah rih lomi hna zong mah pawl zong kha Lasu le MNDA hruaitu pa an a thlen hna bantuk khan minung pakhat ah khuapi pakhat hei ti bantuk khan a thlen men hna lai ti a ruatmi zong kha an um len. Le matluk cun khi MNDA TNLA pawl cun UWSA pawl khi cu China nih khin a duh paoh khin a tuahmi hna an si ti khi a van fiang chin a van fiang ngai ti kha karlak te ah khan ka van tanh ta duhmi si. Okay, si ahcun US lei ah kan van kal hna lai i US lei kan van kal hna kan van zoh hna lai i mah te hi Fox News confirms American most advanced fighter jets is joining the fight the fight against the drug cartels fueling the nation drug crisis. Sima hi hi US nih hriamnam a ngeihmi raldohnak vanlawng a ngeihmi lakah a ṭha ngai vemi si F-35 steel fighters ti si. Mah hi Caribbean rili cungah khan a va zuang lai i khai a rak um ciami US ti ralkap hna kha mah sinah khan a va um lai khi a va kal lai ti si. A ruang cu pahnih a thlah hna. US nih khan pahnih a thlah hna ti si i sorry ka zawn hin van ṭial ning kan the 10 F-35 si pahra tinak si lai cu te. Mah kha va thlah hna ti si. Zei ruang thla thlah hna kan ti si ahcun khate i US Navy tilawng mu tilawng pawl kha khati Venezuela ram kiangkap i misual pawl ṭhio dingah an va kal ah khan Venezuela cozah kha ai hrocer ve kan ti lai cu. Khati a jet fighter hna kha khati US Navy kiangkap ah khan a zuanter hna. A fawinak cun a thazaang kha a hei hmuhsak a bai hrocer ve tikah khan Trump kha a thin a hung. Trump kha thinhun tikah cun atu bantukin khan F-35 fighter pawl kha a thlahmi hna si i US he nan kan nihsawh zei nan kan rel lo asilo US he harnak na kan pek si ahcun nan vanlawng pawl kah hna lai ti kha Trump nih cun a ti i cucaah cun US he hro hro men ding a si lo Trump hi cu mu a chim ning bang a tuahmi si tikah hro men ding a rak si lo i Venezuela president zong hi atu ning bantuk si khan ai chuah sual ai chuah sual te lai ti kha fiang te khan a langmi si. Lama F-35 pawl hi Puerto Rico Puerto Rico a khan umhmun an khuar lai ti dawh a si i mah cucu US thawngpang he pehtlai khan pakhatnak ah kan van chim khawhmi si seh law. Cun hika zawn ah hin Gilmore Abrigo Garcia timi kan theih ko la amah thawngpang hi kan hnulei ah US cozah nih El Salvador ah a kuatmi pa kha a si i El Salvador a va um ah khan El Salvador thong kha a cian bakmi thong a chia kha bakmi thong si le a harsa ngai. Ki misual mi turu mi that lai nawng bak khi an chiah hna an thlak hna nak hmun ah khan thla zeimawzat kha a va um hnu ah a kong ceihmai ding ah khan kan hnulei ah khan US nih khan an van auh ṭhan mu an van luhpi ṭhan i atu kha kong an ceih i atu kha khoika dah kuat ding si kan ti si ahcun Africa ram Africa lei ram fate a simi Eswatini Eswatini ti ram te ah khan atu hi kuat ding khan Zuat cozah nih khan biaceih zung nih khan biakhiahnak an tuah piak cang. Amah nih hin cun ka sual bak lo zeihmanh sualnak ka nei lo ti zuat cozah Trump nih si tawnmi cu MS 13 MS 13 timi misual phu ah khan ai telmi a si i sualnak le ṭhatlonak zong tampi tuah cangmi si ti kha zu cozah nih sual a phawtmi kha si. Amah ṭanhtu Democratic lei zongah amah ṭanhtu tampi an um. A sual lo hiti bantuk a chimpiaktu tampi an um. Asinain atu cu khati US ram an van auh ṭhan hnu ah khan a bia an ceih piak i nihin ah khan Africa ram i Eswatini ram ram fate ah khan an kuat lai. E, hi kuatnak ding ram hi vaya ama Department of Justice lei nih khan kuatnak ding ram ah khan thimnak nawl an pekmi cu thimnak an pekmi ahcun veite hna Mexico te hna Puerto Rico te hna cu an rak kuat ṭhingnak El Salvador hna zong kha ai tel. I mah chungah khan Africa ram kha a ṭha bik lai ti khan ai thimmi si i a ruang cu i mah hmanh ah han Eswatini ram nih hin El Salvador ah khan a ka kuat ṭhan lai ti kha a phang tuk ti si. A ruang cu El Salvador i khat le chikkhat a va umnak kha a chiathrut ning hi a mak tuk a mak tuk ti kha si i mah ca cun atu amah le a chungkhar le amah a ṭantu pawl cu ngaihchia ngai lungrethei ngai khan um ti kha Fox News nih nihin a van ṭialmi te kha kan van hrawmh duhmi hna si i Pahnihnak makha siseh law pathumnak ah cun mah pa kong te hi Fox News he tu lio cu ka zoh bik mi si cun Trump a ṭanhmi media New York Post hei ti bantuk te hna zong siseh cun AON AON hei ti bantuk te hna zong siseh New Newsmax hei ti bantuk te hna zong siseh Trump a ṭanhmi media ngan tampi an um ko nain Fox News tluk hin atu lio cu viewer a hmumi an um lo. Fox News a zohmi Facebook zong ah siseh, YouTube zong ah siseh, cun app application chung zong ah kan siseh law Fox News he atu lio ahcun zoh bikmi kha a si. Keimah zong nih hin ka zoh bikmi kha a si ve. Hi chungah hin nihin an van ṭialmi cu phungning loin zuat a hung lutmi pakhat pa nih kum 19 nu kum 19 nu te kha Maryland i ummi kum 19 nu te kha a nunnak a lak kan ti la cu mah a nunnak a lak ruangah khan mah pa hi sual an phawt i biaceihnak zung ah khan a sual ti a bia an khiah piak cu first le second degree murder mu sual phawtnak mithah lai nawnnak kong sual phawtnak he pehtlai in a sang bikmi le a sang bikmi changtu degree kan dantatnak an pek i a min hi Hugo Hernandez Mendez ti si i mah nih hin kum 19 a simi da Dakara Thompson kha Maryland ummi nute kha a thah i mah kha a ruak kha a ruak kha lampi kam ah khan a hlonh ta ti si i a konglam he a saupi ka van chim lem ti lo a chung an ṭialmi kha cu i mah kha si i kai chim duhmi cu hei tuak u law phung ning loin an hong lut i phung ning loin um an um i khatin amah zuat rammi a rak si cangmi hna an tlaihhrem hna, an thah hna, dawr te hna an boh, fir an fir te hna an fir tik ahcun a rak um ciami cu rem awk cu a ṭha bak lo cu. Hi bantuk hi tahchunhnak ah Lai lei kan sining khai tuak u law kan khua khual hong lut seh law he buai seh khuachung ah mu inn le lo hna lung in chep seh kan fale hna tlai hna seh thong hna seh ho nih dah kan zoh khawh lai. Cu bantuk cun US ram a daw taktakmi nih hin cun atu bantuk phung ning lo hang lutmi le zuat ram chung a sual a tuahmi hi cu an tlaih i an kuat ṭhan ding hrim dantatnak kha an piak hrim hna ding hi cu an rian bak a si tiah ka ruah. Khi cu ahohmanh nih khin do awk le el awk a ṭha lomi a dirhmun ka si. Mah pa nih a tuahmi lawng a si lo. Nifatin te phung ning lo in a rak lutmi hna nih hin zuat ram chungah zuat rammi harnak an pekmi hna le nunnak an lakmi hna sualnak ṭhatlo an tuahmi nifatin te hmuh ding le theih ding khi a ummi si. Nihin cu mah pa kong he Fox News ah thawngpang hong kai caah khan pahnih pathumnak ah khan kan van hrawmh mi hna ka si. A si. A si ahcun a dang ah kan van kal ṭhan lai i ka cun Elon Musk te Elon Musk kong he kan van kal ta tuah lai. Hi Tesla offer Musk record 1 trillion deal ti si le tam 1 trillion cu Laimi caah cun million hi millionaire cu Laimi chungah han kan um pah len kho cang men. Asinain billionaire van si cu a fawi bak lo cu mu. Billionaire in trillionaire van si cu zei kan ti lai, a tuaktuak khawh ding ka si lo minung ruahnak khan cun. Le Tesla, Tesla ah hin vei ah shareholder timi minung tampi an um nain Tesla hi Tesla ah hin share a tam cem a ngeitu hi atu tiang kha cu Elon Musk si i amah hi CEO zong atu tiang cu a si rih. Tikah nihin ah thawngpang hong kaimi ahcun Tesla nih Tesla Board of Director nih hin an ceih an ceih i Elon Musk hi 1 trillion kum hra chungah kum hra chungah 1 trillion pek dingin hnatlaknak biakhiahnak an ngei tiah media tampi nih khan an van ṭial. Kan theih bantuk Elon Musk cu atu hmanh ah khan vawleicung a rum cem bikmi billion in zali reng lo a ngei cangmi vawleicung ah tax company SpaceX siseh cun Tesla zong siseh cun Neuralink hei ti bantuk zong siseh company ngan pipi a ngeimi a si i a rum cemmi a si i atu cu 1 trillion kha cu khi vawleicung vawleicung hmanh nih ram li ram nga cu a cawk khawh men lai ti tluk khi si cu mu US dollar 1 trillion cu a ti tuk cangmi khi a si. Mah cucu kum hra chungah pek ding khan board of director Tesla board of director nih khan bia an khiah piakmi kha si. Oh, hi mirum cu an rum chin lengmang le hi chungah han ram ṭha cio ah kan um nain hi ṭuan chom ei chom zong cu kan rak tampi capo biatak kan hei ruah ahcun Pathian hi thleidannak ngei lo an tel thleidannak ngei ko mi ti khawh kha a fawi te nan capo capo ka hei chim bia mu le khatluk khan Elon Musk cu a rumnak kha a kai a kai lai tinak kha si nan cheukhat nih cun ke a si kho lo ti khan a chimmi zong khan um ve a ruang cu Tesla Tesla company tangka lut chuak tangka lut chuak le thil an motor an zuarmi zat tuak ah khan a si kho lo timi zong khan um ve. Cheukhat nih cun Tesla i board of director lam board of director ahcun amah Elon Musk i a chungkhat le a chungkhat le a hawikom amah khi amah ca zumh awk tlakmi a hawikom lawng te pe an si cu cu ca khuaruahhar ding selo tiah timi zong khan um ve le hika zawn ah hin Yahoo Yahoo Finance news nih a van ṭialmi ah khan comment pakhat te ah khin ka zoh tikah khan mu theih ṭha ngai si tiah ka ruahmi cu vai ah hin Tesla nih hin te Tesla nih hin kum khat chungah motor a zuarmi hi 1.8 million si te. 1.8 million a si i cucu kum hra ahcun kum hra mah trillion trillion kha tahchunhnak ah trillion kha Elon Musk kha pek ding si ahcun Tesla company nih kum khat chung a zuarmi tangka dihlak fonh khan kum sarih kum sarih kha kum sarih ah khan 1 trillion kha ai lim ding ka si. A fawinak cun Tesla company nih a zuarmi tangka dihlak pehtlai te nan pek ah khan kum sarih ah 1 trillion kha a tling ding si. Mah cucu a si ahcun zeitindah company rianṭuantu vialte zei bantuk tangka dah lahkhah na pek ti lai, zei bantuk tangka dah an hman ti lai. Cucaah cun mah hihi a si kho bak lomi thil a si ti kha cheukhat nih khan cun an an vei khi an an comment ve an ṭial ve. Le cheukhat lam hi bantuk CEO tangka company tangka a firmi le a lami cu a rian in chuah ding si ti bantuk zong mu Elon Musk a huatu le rem lo tu in si ve la a phun phun khi an rak comment ve. Asinain Tesla company board of director nih cun nihin ah biakhiahnak an tuahmi cu 1 trillion kum hra chungah 1 trillion kan pek lai ti si i vawlei cung ah lahkhah a sang bikmi kan ti ko lai cu CEO a si ti kha media tampi nih cun an ṭialmi si. Le mah te kha theih ṭha si cak te ka ruah caah khan kan van ruah min ha si. Okay, a donghnak bik ah cun mah hi salai i ABC le media tampi in an van ṭial cang ko lai. US immigration authorities arrest as at least 400 475 people in a raid on a Hyundai manufacturing ti kha si i mah hi Georgia a ummi Hyundai Motor sernak sehzung i rianṭuantu pawl kha Hika ah US i lau ah kah zung lau ah kah kan ti la cu nawlngeitu hna nih khan an va luh hnawh an va check tikah khan phung ning lo rianṭuanmi an rak tam tuk phung ning lo rianṭuanmi an rak tam tuk i zali le sehzung pakhat i minung 475 tlaih cu a tam tam ngaimi a tam tam ngaimi khi si tiah ka ruah e. Cucaah cun mah Georgia a ummi mah Hyundai Hyundai motor sernak sehzung hi Biden chan lio ah khan Biden nih khan khi a rak support ngaimi company si tiah media cheukhat nih khan cun an ṭial. Zei si hmanh ah tutan ah hin an tlaihmi hna phungning rianṭuantu hna lakah hin South Korea South Korea mi hi a tam bik an si tiah khan media nih khan cun an ṭial hna. Le atu hi a phone a kan chim si ahcun Malaysia i vai pawl operasi an luh bantuk khan US immigration le ICE pawl i bawm in biatak tein cu ram chungah mi phung ning loin rian a ṭuanmi maw asilo phung ning loin a ummi pawl kha biatak tein thianhhlimh Kawl thianhhlimh le tlaih an ram ah kuat. Hiti bantuk kha biatak te khan tuah kha an i tim ti si i hi chungah hin hi bantuk rian hi ṭuannak ding caah hin Trump nih khan kan holei i min a rak thutmi le a rak chuahpimi Elon Musk he zong an buainak bik pakhat a simi Big Beautiful Big Beautiful Big Beautiful Bill mah chung khan tangka a dihmi kha an liam ti si. Tahchunhnak ah ICE nih mi ṭhalo pawl an tlaih hna i an hren hnak hna ding lock up sernak onnak hei ti bantuk zong ah khan mah Big Beautiful Bill chung khan tangka kha an hmanmi kha si. Mah Big Beautiful Bill chung khan ram chung dihlak ah hin kha bantuk mi ṭhalo misual pawl tlaih i an ram ah kuat hlan hrenchunnak lock up timi kha thong 80 thong 80 sak ding le tuah ding khan zuat cozah nih khan nawl a chuahmi le timhtuahnak a ngeihmi ka si. Ala nihin zong nai zong ah khan vaya New Orleans ah ka Louisiana an on atu zong nihin zong han Florida ah an on an on ti kha adang te an on mi kha a rak um ciami thong chungah khan hmunhma pakhat kha a thar in an sak an chap ṭhanmi tu kha a si. Le kha bantuk khan misual mi ṭhalo lawng si loin phung ning loin rian a ṭuantu company ah maw sehzung ah maw hmun dang dang ah restaurant hei ti bantuk zong ah maw phung ning lo rian a ṭuanmi a fawinak cun payroll tuah loin case in lahkhah pekmi pawl kha mu biatak te khan atu kha kawl le tlaih ding kha an van i zuam. Atu a pakhatnak bik ah tu Georgia ah ummi Hyundai motor sernak sehzung kha an van luh hnawhmi ka si. Ti kha ka zawn ah hin a donghnak bik ah khan van hrawmh hna ka duhmi si. Se mah vial cu tutan kan van hrawmh khawhmi si sehlaw hi tu tiang i video ka van tuah tiang i thawngpang kan theihmi tete kha a si i kan dam si ahcun ni dang ah zan dang ah video dang he kan vun tong ṭhan te hna lai. Nan dihlak cungah ka lawm.